Ntarikini 7 kuna olapa le ile enaa enitodua apa neme advertisement apa enkaseti kake kigazetted apa ena olong. Yetuo Irmaasai aishunye irkeek onyokie nitoosho kura nitegelishote nitegelutua naa Moses Masik Ole Monik metaa chairman le trust naa ore apa enaa enajo sheria kulo apa loopeny enkoyo niaku naa kaitarasaki meyaki intae chairman tenaa ketonyorraitie enaa enajo sheria. Nemara apa olakili, kebore lakilini ene, kara apa returning officer. Niaku kayieu ninye entoki edukuya nang'as naa kayieu naitarasaki kulo trustees direct peyie etumoki ninche ataas enaa enajoki apa sheria. Neeku matooshoki iltrustees linyi inkaik sidan oleng. Kulo taa apa etejo sheria majority trustees. Niaku ninche kulo ninche loitore ena meli. Neeku karibuni sana. Ashe toolosho lai omelok enaa enkiring'orony. Ore enkarna ai naa John Kiok arashu aa Ololchumari. Naa kayieu naaji nairo kidogo te Kiswahili arashu te Kingeresa kake Kiswahili oleng. Kiingereza? Ashe oleng. They had requested me to speak in English, but you know English is not my mother tongue, and therefore I will try. But I think the teacher who taught me English is a good teacher. My name is John Kiok, or Ololchumari, that is an alias name, and I am one of the trustees for Keekonyokie, an interim trustee for Keekonyokie Community Trust. We are three alive. Moses Parandai, Mr. Ngomia Parsereti, and John Kamuye Olekiok, who is speaking to you. First of all, I want to thank God, and I want to thank the Keekonyokie community for such a wonderful gathering, for they had agreed to come today as gazetted the 7th day of June 2024 to elect the chairman of the Keekonyokie Community Trust, Mr. Moses Masek Ole Moniki. Apa ntae kara Aaron saa tisa enkewarie naitadoiki Enkai ororei tiatua enkidadarata tempalai ontebe eniare ematua 7 orkereri le 14. Naa kaomonu ake ene musho amu ninye ake aisumita olosho lai nemaidim naa naany ina amu teshumata aishooki nejo 14 ore ake pee itadou ate iltung'anak lainei lelo laa enkarna ai ipotieki neomon ninche ning'oru enkomom ai nibelekenya aing'uaa enkoitoi enye torrok naa kaning nanu atii keper napaliki ing'ok enye naishiunye enkop enye. Misisi Olaitoriani. Oyie peme enkishiunoto dee olosho lai too Iltrustees kuldo kulikae pooki ootoni olua. Kake keeta apa enataasa kotini. Iruulaki apa orkesi loolarin ootulusoitie kinosita. Nejo apa kotini era apa iltrustees ootae oopishana. Neiwuang'a irkumok eipoto olaitoriani. Toolapa musan oora interim eton metii ole Monik. Neing'uari apa iyiook kinchu kira okuni, nanu ole Parantai ole Kiok. Nikiponu aoro, nelo obo nepuo waare. Kakwa irkumok ang'as teine? Kewaare tenaa kobo? Pemelo olo iyiook pokira are? Nejo kotini ore ore loota engolon pees esiai nagelunyeki irkulikae trustees aiput ena apasi apa natong'oro ata teneme ninche egeluni ata tenaa kulikae naa kulo waare mme obo. Itoning'utua enatejo? Nikitoni apa nejo kotini teniasi ena siai ishooki ntae inkolong'i 19 aiteru teina olong mpaka lapaitin okuni. Ore ake etii nejia nejo kotini ore epuoi ena gelare naa mpaka peetae notice metaa tinimpotu elekeshen ino naa mpaka piata notice enaa enapa nikinchoitie nikitoosho ntarikini 24 tende niany ilalashera lang. Ore ake ina olong nikintoki apuo aishooyo notice nikipik sheria aapik Kinya Gazette. Neisho iyiook serkali ajoki kinchoo ntae nena olong'i 7 paa tenaa ketii ololo kotini aipinga nena olong'i naa tenaa ketii ololotu aarare ntae kake mme iyiook apa oishaa netii duo ena olong anaata pee keetuo sinche irkulikae amu serkali natipika nemeeta duo oltung'ani oibooyioki olotanyaki elotu otii. Neeku ore kitii ene kitii tenkaraki ncheriani naatipika kotini. Eitu kigil sheria, eitu kipurrisho, naa ekinyaakita doi ninye aajo mikiata enikiya sikarini amu mikiata bata amu enkop ang kitii. Kainyoo kimpotoki ntioli metorripo nimikiata duo oltung'ani likiponu aayien tene. Naa pee mikiata sikarini. Olemoni duo ake kiponu aagelu oloewuo duo aarare olemoni nikitalaita duo oloorare olemoni. Neeku ene kwanza entayiolo entejo sheria kitusuja Kinya Gazette oonkolong'i 7 olapa le ile naa ina pee kitoni tene. Ore enkae keetae irkeerretin oosuji neetae ilemesuji. Kaikilikuan ele osho loorkeek onyokie. Ngelishosho oshiake etegeluaki te Kaputi ilchaameni loonkulupuok. Ketii lootegeluaki? Emigelulu oshiake ilchaameni loonkulupuok? Kepuoi oshi ailepie Bibilia aanya irmuma? Itodua aikata? Mikiata lelo muma tene. Mikinya irmuma lentoki nemetii ena katiba nikisuj toonkulupuok. Eyiolo? Ekinosieki apa ormumai piya olorika le chama le group Ranchauaso. Etejo meetae ormumai amu irkeek onyokie apake oogelisho openy nemenya ormuma. Menya sininye ole Monique irmuma amu irkeek onyokie ake oogira agelu. Meetae likae mikira rindiki loorkulikae tung'anak. Neeku mikiata irmuma, mikiata lapa kilani lenkitok osolakilini nimikiata. Ore kilani likiata naa looltasati loorkeek onyokie ooponu aanya irmuma lenye anaa irkeek onyokie egelu olarikoni lenye. Toningutuo? Neme likae olikiyaki tenakata ntae Moses Masek Monique. Ninye kitegelutua naa ninye kiponu iyiook aitobiraki ena. Ore paatum aishoo irkulikae kairo ntokitin are ake. Kayieu naomon ole Monique ajoki ore amu kinchoo irkeek onyokie nikincho Enkai erikore. Ayiolo ajo ore olarikoni odede nemeeta orgela. Ore irkeek onyokie ata lapa oiminie ole Parantai minturraa tiong'ota amu linonok ake. Ore eng'ar kina kulo olekua ning'aring'ara ntae kina ole Parantai. Kimina ake lukuny iminie ormodai kake mimodayie. Ore eniare naa ninye enemusho Lomaasai. Emira ade irkeek onyokie. Kaja sa dii layiolo amu nanu tadii olapa senior chief otoriko irkeek onyokie ilarin 25. Kinosa apa irkeek onyokie empiyai arikito ntae. Paimikining'ining tenajoki ntae enaalo etii ewang'an natii ele Monique. Entusuj ele Monique pookin amu ninye olarikoni oidim aitabai inkera e Kanaan. Najo metamayiana ntae Enkai paisho irkulikae. Entoki nari. Ekijoki ele Moni mikincho Enkai enkisumata. Mikincho Enkai eseriani. Naa ilepunye doi irkeek onyokie. Tiaki ele Moni taa oltung'ani oidim ataasa ena. Mikindim Enkai nena pookin nikitejo measaki. Naa nchoo dii erropili nicho emeloni. Naa nchoo dii engolon. Nchoo doi meisula. Etejo Sauli. Etejo irkeek onyokie. Aishoo toringa mikintobiraki Enkai tanapie irkeek onyokie mikincho Enkai omom toriko iyiook olemirror mikituutai Enkai mikintadoiki mayianat e keper ntalang'a iyiook orkeju. Ntabaiki iyiook Kanaan amu ninye apake kianyita pilotu arikoki iyiook. Mikitorripo Enkai enkishui, naitanapa toonkatitin naaserian, mikintalalaki Enkai irpolosien, tenilo kewarie dama taboitare Enkai, aitang'asa osarge le Yesu enkoitoi niim, metorripo Enkai inkera inonok, metorripo enkishui ino, metorripo olosho lirikito, metorripo kuna kulupuok, meitamelono, mikincho eng'eno peetum atudung'oki iyiook enkop, amu eng'eno naas esiai, mikitamayiana Enkai. Ayieu naisho ntae enashe nemeeta eneba. Aikumok apa irkulinyi lemaayiolo, irkumok ileitu aikata adol. Kake ore tenkaraki kuldo lewa otii ende, keetae apa oltung'ani laa ole Kiok eyiolo, keetae oltung'ani laa ole Semenkur, keetae oltung'ani laa ole Mama, keetae oltung'ani laa ole Karu, keetae oltung'ani laa ole Nkomia, ninche apa yiololo. Naa ina pee kitegelutua tenkaraki layiok liyiololo loomurua inyi. Ayieu naisho ntae enashe nemeeta eneba. Kitaa duo irkeek onyokie. Naa ore oshi iyiook tena trust arashu tena party atejo apa everybody is somebody. Ore pooki tung'ani naa oltung'ani. Ore pooki tung'ani naa oltung'ani. Naa ina piidol ajo ore iyiook mikiata orpolosie le trust. Ekirisio nikinyanyuk neme nkar king'oru. Ore entoki nikigira aing'oru kira trustees loorkeek onyokie naa pee kintabaya ena siai duo ninchoo iyiook. Ayiolo ajo lola, ayiolo ajo esiai sapuk, ayiolo ajo melelek kake ore amu nchoo iyiook nisiliga iyiook ninchoo iyiook ena kura nitegelutua iyiook toonkurai naitosha iyiook engelunoto kipuo aayanyit enaduo omono ooladi tasati nikiyanyit enkitanapata natiakita iyiook tene nikiyanyit enkitanapata e trust nikiyanyit aisul Enkai natii shumata amu ore Enkai naa keyiolo ninye pooki toki. Ore entoki nitaasa naa itushukokito olosho loorkeek onyokie enkanyit ninchopokito orkila ng'ejuk mikintiaki entae ilo kila. Kayieu naisiligie ntae nchere meeta nchere pee kintiaki enyoo ntae. Ore ina anyi nitushukutuo kiembun tenebo o kulo. Naa ore dii amu enkomom olosho ena majo kenang'aa ntae kulo. Menang'aa. Emaa paa aomon olaitoriani nikisilig Enkai neitu kias intokitin naataasa irkulikae amu eyiololo ajo ekira loong'ae. Woi amaa dii ena Cartel Republic eme Cartel dii Republic ena? Kitudumutua taa duo taata aitoki ina. Etejo apa le Manyara onyokie ore ena Cartel Republic nemeitashe omenoto pooki ng'ae esipata enye ele shamba. Kayieu naliki intae nchere ina ake nasipa. Ore ilo kila linchopokito iyiook litoorutua iyiook aibu nioruru iyiook emasipaisho nintasheshe anaa irkeek onyokie itushukunye igilieki intae ene ninyanya gharama ninturraa enkata ninyalinyala isiaitin inyi nirara duake hustlers tenebo iyiook nimitonini ake iyatata enkuretisho amu ore kuldo naa kaaning ore ena kuretisho niatata kulo keek onyokie ayieu taata naoru intae tele shamba loonkipikoni aaning kuldo payiani naa kaayanyit nikitonyorrate nikitijing'arote neeku ore duo amu itipika naa iyiook enyamali ooltung'anak inkalifuni tomon oile kipuo aas enayieu Enkai pookin eninkoko Entonyorrai iyiook maishoo ntae torkidong'oi. Maisuaki ntae nyoo? Ore sii piilau, shomo enkang ole Nkomia anaa eniloito oshiake, amu mee ena duo ake nikireu. Iloito oshiake aing'oru enkiteng', niloito oshiake aing'oru emplot, niloito oshiake aing'oru aitoki, nilotu enkang ai, nilotu ene likae tung'ani, amu mebaiki iyiook. Kindipa ena, enchoo iyiook maape nkulie stages. Naa ore tenelo nikimiki ilomon amu elo ake neyieu iltung'anak ilomon entapalaki ntae iyiook. Enchoo iyiook maape mataas ina nayieu Enkai. Ore entoki niyieu ntae naa piitumutumu enkop. Eme ninye iyieu? Entung'uai naa iyiook toonkulie tokitin. Nimintoki aikilikuanu, nimintoki aata wasiwasi, nimintoki ajo nejia irmoruok, nchoo ejo. Amaa metejo nena kulie pooki kiba ena olong? Paa keitu duo itabaya Enkai? Metamayiana ntae Enkai natii shumata. Chap.